wale rato Kilo sitofo Enale waka mapilu Kilo sitofo Enale waka wapilu Kilo sitofo Banale ya tukale rato Kilo sitofo Banale ya tukale rato Kilo sitofo Enale waka wapilu Kilo sitofo Enale waka wapilu Kilo sitofo Emonale ya tukale rato Kilo sitofo Emonale ya tukale rato Kilo sitofo Yewaribika moto Kilo sitofo Yewaribika moto Kilo sitofo Yewaka waka wapilu Kilo sitofo Waribika moto Kilo sitofo Ewa senepeli voto Kilo sitofo Ewa senepeli voto Kilo sitofo Karamare di wala kita mamashima nyana Karangale na marelia kamiri mo gafe to ke le mabaka samma Ba itjia ba di remix ka mosega o hluwa Arbo Charna ile cha kama poro samma Enale waka walirato Kilo sitofo Nale waka walirato Kilo sitofo Enale waka mapiru Kilo sitofo Enale waka wapiru Kilo sitofo Banale ya tukale rato Kilo sitofo Banale ya tukale rato Kilo sitofo Enale waka wapilu Kilo sitofo Enale waka wapilu Kilo sitofo Emonale ya tukale rato Kilo sitofo Emonale ya tukale rato Kilo sitofo Yewaribika moto Kilo sitofo Yewaribika moto Kilo sitofo Yewaka waka wapilu Kilo sitofo Waribika moto Kilo sitofo Ewa senepeli voto Kilo sitofo Ewa senepeli voto Kilo sitofo Kilo sitofo Kilo sitofo Kilo sitofo Karbo charna ile cha kama poro samma
Reni wa Mashifana. Okay, uri ya wangu na wapala kama ino. Ewa, nala na saina kontraka uru nuko nutar biko rapa rawan tukisa shoge pili. Ikata mezi. Uri ya wangu na busimu msumaro. Rali tente kama ino. Owa nuko nikita tila linyalo, kujiwa linyalo la Columbia. Baganyali. Kima sefala. Lima sefala. Gilina la Jose. Di Jose sefala. Yo, que kwa kitabile. Ulo change wa change mzulu. Mwenelo lo makala uto rasienda ile kitomisa. Lo khone ke le ka re makala ba le ka megogo. Amen. Kana mara mo fa fe molaetsa. Molaetsa ko ka mo fa go ona ko wa gore le motse monola ga sefala gore ke a mo leboga. Ha ile ha ntira motho se tshina lo khone. Ene se se go gape le motse gore ke a morata ka kudu. Hallelujah. Okay. Yana kona magala na ba tsere ga botse di bolo jana ke pakete ya la tenja ga o fujela tsa bona. Molaetsa ka ba lebogang ka ona o ka renga go wa. Ke re ba galana ba geshu. Ke a le leboga le nga le lerato. La gore le khone go amogela baene ba ka ba etetse go nna. La ba be ka ditjarateng tša lena. Le ska la tlhale ka mosole dire jalo. A se be nna fela. Amen. Ke a leboga. Ka ga ke nai. Mo di pirise. Ma? Go pla pirise. Le khone kwa. Nna le monno re ile re tsoga. Gore re tle re be re khone re fitlhelle mo re leng gona. Nto mo lengwe ke poledišano. Hallelujah. Le sene poledišano a go ne nto tlo go loka. Ya. Ke ile ka re ke bolela nae gore wa re sa no beanyana na. Ya. A wa sa nka ntshwarisha bothata. Hallelujah. Ke moka wa ra via go fitlhela re tlo gona re tlo finyella. Ya. Go dira modiro. Ya. Kanong pirise se go le kopana ka. Bula. Ma? Pirise se go le kopana ka. Oh. Nna ke be go le nna motho eneng gore ke be ke rata netball ene na ba raga ball. Re kopana gana ka mo di groundeng ka mo. Hallelujah. Amen. Okay. Bolo ke yona e dileng gore go be le modiro mo go le solo go. Amen. Ka re mo ba a ile ba ya go raga be ke ya nae ke mokaka ya mo touch line. Ya. Ya. Amen. A kumana gore ke khuza ka mata. Ya. Gore a kore. Ya. Hallelujah. No, re le mo apolo man. Ya.
Hallelujah. Na gore le kae Rona le kae? rona re bona o le busy mo mme re ko hula o ela sekolong goba ona o ithuta ona ka Ke no ithutela ona. A ke ye sekolong. Ke no ba talent. Hallelujah. Ke talent. Okay. Kana mo mara o twa le bua nga o dira mmereko sana le bona. Ke tikwa ke ga botse cause ke ntwe ke ratyago ke dia ka lerato le ka pelo ya ka mo. Amen. Ka lebaka la gore ke a e rata. Yeah. Amen. No, a gona molata ke. Ke a leboga. Eh, kgotso. Le kae Bona ra lena. bona ke ga wa tso o sa robetše Ma? o sa robetše Wa ne ba sa re lokisha mo ba re preparela gore kgone o apara. Eh, Hallelujah. ya. na re gopla go tseba re ba kgone go multimedia entertainment production re gopla go le tseba rena ke nna go manga ba gama Okay, nna ke nna Mapule wa Mphahlele. Ke tsebana le Mane. Re no tlwaetse go mmitsa Mane, Paul Biaraganya. Bona kwa Gauteng kwa. Monna bona batho mo bereka so ra be re thoma go tsebana from there ya ba ile re ba ka re ke family friends. So since then re na le more than 2 decades bona jwale re tsebana le bona ke batho ba le re ke ba humble ba na le lerato. So go rona mo ya no ba ka re sort of a family ha ba na le modiro re khono ba thega le rena ba na le something ma gore anything ba khono tla ka bo rena. So since then re no sorana ono ba ha botse ka mgo. So today re tlile mo lenyalo la bona re tle re ba support le bona. Yeah. la le wene o se o fitile mo ena ga tsenang le go Ya nna ke fitile mo bona ona mo last 2021 ka February. Ya le bona ne ba le busy ba nthegile so le nna ke tlo re chena the same favor. oh Ya ba lo tlo mo amogela mo go talent ye ra mamogela ka ra department ye. Hallelujah. Re ai a tsaking a ba tsena botse modimo ba die ka o loka dilo tsa bona di be a botse. Yeah. Ya Pero molaetso ba vese o ka fare magotini mo konyana o ka reng go ba fa go molaetso ba vese nna ke no mo makoti a swane le mosadi Ruth mo Bibeleng re ile ra go re ke motho le gore mogala jwa gagwe o ile la hlokofala ba no shala ba swere lapa la go bona le banyetseng go lona ba si dietse tša gore motho o tshwantse a boele gae gore anything so ba swere lapa la bona o fihlela so a ba thege batho ba bogadi ba bona mo dilong tše di botse le mathateng gore bana ba mosadi. Yeah. Amen. Ke a leboga. Thank you. Ntsha e one. Oh, da ke o di fuputsa gore di sta tsa fita. Dumela ausi. Le kae? Wala le kae? Bona. O bona o le busy mo ga bo zuri yang ga botse. A le nna kere ke a te gabisa ke tshwane le ba banyala. Oh. Ya la sai sa gawe. Awa. Oh. Na di sai sa ga. O kenya. Awa di na le di-size. Okay. Amen. Sisi ke mangwa ga mang. O nna ke nna morebuti wa ga Maphoru tswa ka Pench. Yeah. Mosadi wa nyala ke mmane yaka. O ya. O tiko le jwang manta tindala go. Awa ke tikwa ke thabile ka kudu. Yeah. O ya ka mogo ke motsebang ka ona gore ai ke mosadi wa go loka. Yeah. A ne mona le motho. Okay. Ene wa supportana wa ya mnyanyeng ya batho mahung ai. Yeah. Tadi tswa le rena re tlile o mo supporta le go. Hallelujah. Molaetso go ba vese o ka mo fang yona ka felanga go bona kana mo TV ka go gopotse o ka mo fa o fe molaetso go ba vese Awa molaetsa nna ka no mo fa o rawa a ska la hla o no ba ya lo ntja batho ba gabo
a se ka re ga ile ka ga sefala a re latlha a boe amen ge re ya menyanyeng kae ka yate ya le sefala re a mo kgopela gore aowa a se ka mo ganetša aowa a ke dikane re kgotsa gore baebele re botsa gore mosadi tla tlogela batswadi ba gage a go ramela go motho wa gage le monna lena tla go tla ba jalo gomme bona tlo ona maeteng ee ga sepetso sepetse fela ga sa bongwe a bona re no kgopela ga ba sefala gore ao a se ka napa a ile o alleluja no ke a leboga tanki dumela magore le kaena re bona ka moga wa modimo o re a phela nna re ba thomas martin ke entertainment production o re gopela go tsa re bone mang nna ke na a iboga šai o ya o tlhokana jwang le makoti goba mokgonyana aowa mokgonyana le makoti re tswa gole ka moka ga bone ke ba tseba ka bobedi ya bona ebile a ke tse gore nka re mang ke mang ka moka ga bona ke batho baka ka moka ga bone makoti ena ebile west go se rile sekolong ka moka o tekwa le bua magla ke ngala fono ga ba ke tekwa ke thabile ka maka ee aowa ke thabile wa tsa ebile ke molakaletša dilo tse ka moka tša mo lefase amen ka le molaetša ka flanga go bona kona mo tv goba vese o ka mofa ofe molaetša moletša ko waka ke gore ao a tswele pele ebile a dule gabotse le ntate sefala se ka bala ka kgotlelelo yona ke gale a kgotleletše nka se re a kgotlelele ka re aowa yena ke gale ka moka ga bona ba tsebelana ba tsebana so a go le gore nka re eno ba gore a tswele pele a gole ba be ba tsofale ka moka ga bona amen no ke a leboga a leboga thank you magore o sa gopola mara ka nako le le kopana la dila mathomthom o fitlhile a reng wena ne o tsitseo o ka re ka tšatši le re kopana tšatši la mathomothomo nna ke be ke dula ka mo bopedi ke be ke etetše ka mo nageng e ya makhutso ga sekoro ke etswa ke le pentia okay so ke ile ka re ge ke feta a kgatlha ke le kgarebele a re ai ka dia o ka re ke mokwe ka tswela pele a emelela nšhala morago ke mo a thoma taba tše ka rawa nka se go fetole le kgono o boe ka moswane a ke re be ke no swaba gore ke nape ke re ee nako ela kgalebe re go e ka mokgono wa gore motho a ka se no thoma le kgono a napa a re ele le kgono o swantse o di o ka re wa swaba-swaba ke be le ngwalelana mangwalo gore whatsapp gore be di se gona be re ngwalelana mangwalo gore a ngwale mo fase a tseba re ke tlo feta mo o ngwala moo gore ke atla late alleluja o ngwala ka monana mogolo ga ngwala ka monono mogolo a re bala mo goreng goreng mo alleluja no ga gona molato ke a leboga ke amen Tapo e fele ke so. Ba tshwara ga botsena. E ka sa phonyoga. Go Gauteng. Le mane ya ga motho wa bola 50 rand le pije. go bona ke ta re ipantse ya Se phola go dira no. o gape tšhale tla a loko ke re molai gore be ke sa tshwenye ke letsogo a be ke tla Ga re re shutla le mo rekša dipudine. tobela Thobela. le kaena
Besile nna re sa ka mo ba tshaba bolela no nke ba bolela ka kwanta Thobela le kaena re gona le kae rona ya nna re ba Thomas Multimedia and Entertainment Production re khopla go tseba ntata re kwele mang ba ba mang nna ke nna ngwana ka mo motseng o ya ke nna ragae ya o tlhobana jwang le mogonyana gore mapoti mang o tlhobana jwang le mogonyana go ba mapoti nna mapoti ke eng nna ke motlogolo wa mogala jo mo wa motseng o ya pele o tiko le jwang le dina le go nna go na le modiro o mokaka ka moageng awa ke tekwa ke right ya bela e jo ka ba fang ona ba ba nyelang ba ka felang ba go bona ka ona mo TV o ka reng go bona ke a thaba hallelujah no ke a lebo ke thaba gagolo ntate ya amen hallelujah thank you o be le ka rola ba koma se bothata re taya lusha raganya hantse na diso dilo disoka ya asantse ba la fema dumela mma gore le kae gona le kae ke bona o se re pudi ka maoto o le mosadi go re ga buang ga botse ka pudi e le swereng ga botlhoko so go re ga buang ka yona ke ba bagonyana ba tshwentse balate before e bolaiwa okay e le gore ke tlhakanyang badimo ke mangolo ya ga sefala le mangolo ya ga raganya le kono ba kopana ka kwa le godimong le ba kopantsha ka pudi re ba kopantšha ka pudi ya ke gona bjane le kgone mo baneng gona ba thabile manyelo e ka moka re ba kopantšha ka pudi sheba e bona ya e bitswang pudi e ba e bitsa gore ke pudi ya dithaka amen okay ya kgatalapa e tlile gale ke mokae ke ya dithaka e tlile le kgomo ya go hlabisa e tswa ka go mokgonyana okay jalo mara wena o tlhobana jwang le gore ba re a ya loka go lokile ke boela gae ke reke a wa le tofote malašhala le yo wa bolena nna re ke rena ba tsefala amen ya okay jaanong e sa botsiša gore o tlhobana jwang le ba motse ke mogadi boaka wa mafelelo ka mogae molaetsa ka leng o ka mofa ngwana ka felang a go bona ka ona mo TV o ba vese o ka mofa o fe molaetsa wa tsare keng ka mokgwa ke thabileng ka gona gore ke lle gore ke mo thabetša ke tsona ke direng mara ke re kua ga sefala kua a dire tsona a se ka swara ba ga sefala bošedi a dire tsona ra lebo wa tsa ke mo thabetša gore na ke direng bampona ke ne ya ditšhila ba mphan ba re e shotile ka segagešo ba re mogo a o botse ka go bona 20 nkele re kweleng o itšea kae ka mokgola e be re nako e re re la tsamaya e be re sa go kgopela gae a isenye a ise gone re kweleng a ke leta molo ke thapo ena ga be ke ntšhi le yona e bjale ke nyana marabana e be sentšene di ya matric lead mogo a botse ka go bona tšhweng tabela
mogo a thobela nna ke kile go nyala nna ge ba ka re ba ere ba re ba gana ke ta ke tšea ke ya tu ke bona ka re go botsa ditabo rana ba go tlhotlhiša ke no bona re ka re ke yolo monna modimo e tswetse mafahla mane nna ke be ke tlo tšea ka tu ferefere ba re ba nyaka lefa le go amen ka mokgo a se ka bakgonyana. ke a e gopola ke e bone ke a e tshwanya amen ke re be le temile Aowa, gona molato nne. gomme yone la itile go Ke se- re kere awara ke pedi le re ala ia ebile re re angala ke buile ka maatla jwa tv na re a re thobela nna dio tseo ke di thoile a ke kwane le tsona dio tšake koma ka ba ntebeletse ba re senkgotane sela sa diphoofolo sese la ya mogela a yate ba re senkgotane sela sa diphoofolo sese ora re di ara bola nyaka re bolaela kana mona re bolaela moake ke moka gore kwa re go ilekeletse to founela o founetse kwa mosadi wela o napila a e ta fofula ke moka a go tlile o nyaka ga le ntonyana le sapelonyana la gore le re feditse go tsuya a ke tse gore naga ke tlile o nyaka re idia jang ka gore ke nyaka gore ke iphakišetša le kokgolo tša jeditsenago jang a ke tse gore ke tlile o diripagantse sokolekeng warra ka mokgwa wa ba yaka telata so ke sa kwane go bola madi a gona a fele ka pe o nrothitse tšatši tata ma ka thapo ja diterata ba ke berekiše terata wa rena Chika ile ya madi spala le yirupi. la o se ne selo nse ne selo kro bona ba ijo mo Okay. le ba le shi chiga Sawa dio kwala. Mari. Dumela magore le kaena ka moga o modimo nna re ba Thomas Multimedia and Entertainment Production. Hallelujah. Amen. Ma nna be re gopela go tswa re kwene mange wa ga mana. Oh. Jale ka gore kwene o busy mme re ko o dirang o ula o ela sekolong go bona o thuta ona mo. Oh. Amen. E le gore ke society sa bomme goba ke bomme ba strata mo. Oh, a se society. Yeah. Oh. Okay. Bana mo molaetsa goba verse ka fang makoti ka le ka ge ba sale a sale busy ka mona sa apara. Nka mo fa o fe molaetsa fela bona mo TV. wa tseba nna ke thabile ka kudu wa tseba lenyalo le ga senyele le nthabisitse ka kudu wa tseba nke ba lenyalo ke magora le a fetela Yeah. ta tšea le kgone ke tlo le mfetele Amen. yes Yeah. wa tsa ke thabile mane Oh, wena wa tlo fitla mo fitlileng. a ke se ke fite Yeah. ke se di fatang sad Amen. A o ka dithapelo go tlo fi. ha wa go tlo loka Amen. ke thabile ka kudu Yeah. Amen. Thank you. Magore. Le kaena?
re bona go le busy ka mo dibitšeng ka mo go ka bano mme wa strata le ene goba mme wa society o ya okay kanong nte le dirago mo batho ka tla swara ke mala oh haleluya le di-chef ga botsebotse mos tsa go tlhoka mangwalo iya no ke nto ke e bonang no awa gona molato ke thank you ka morago o tsebo moreta ngwana a nyala go le gone amen o lena le bomme ba strata goba le bomme ba society rena bomme ba society ka mo dipotong o ya re apea mauswa o ya nama mme re kwa go apealeile wela sekolong gona le ithuta gona re no ithuta ona mo gae ga le kopana re le basadi halleluja amen bone molaetsa goba vese le ka fange makoti ka fena le bona kana mo tv le ka mofa ofe molaetsa goba vese makoti yena ngwetši dibese wa di tseba ke mokereki amen o tlono ba ithutetse dingwe gana kua yago halleluja amen amen no ke a leboga thank you Mama to. Mala gore. Le kaina. Re bona ra lena. Nna re batho mo Small Media and Entertainment Production. Be re go pla go tswa mmagore na go go mange ba. Ke mmapopela. Maria Popela ba o bula gana mo matlhomelong mo. Ya. O re ba go ba motho. Beng ba motho a ke tsebane nabo e dio ba ba go tseba ka ba bangwe ba bagolo gore ge ke ne dilo ba mphutha bjale ka bana ba bomme le nna ge ke bona mogekolo ke ne mo tšea bjale ka mma wa ka halleluja okay kana molaetsa go ba bese o ka mo fa ka go fangana ka fela ba go bona kana mo tv ge ba go gopotse o ka ba fa go fe molaetsa go ba bese molaetsa e ka no ba gore mogekolo dio tšeo di dirilego mo o dirile dio tše dingwe tše di botsebotse ka maatla nna ba lebe ke dio go kgopelela mahlatse le mahlogonolo ke re mo go wena o gole o gole o be o ka ketlou tshukudi go wena e be mošimanyana dio tšeo di dirilego mo o dire dio tše dingwe tše di botse ka maatla amen o ke mmago makoti motho yo ke mmago makoti ya nna e no ba nna moyagišane wa bona ya ya le mara moyagišane jaaka ge ke lebele ke mogekolo ke mo tšea bjale ka mma wa ka ya moyagišane ke ntokgolo ya gone ga ewa ke ena mathomo mare ditlhena amen no ke a leboga thank you amen maoreng le kaena re bona le kae motho wa ka re bona re tlile ka molapeng la gago kapa re bona ditente go rilegang ka motseng wa gago o tlile ka mo lapeng la ka go bona ditente ke nna mogokwadilo ba ka sefala ya ba ka sefala le kgone ba di dirile motho ka batho halleluja wa tseba ke gore makoditse ke kgotagwa ke batho ba le mo disepele ya gore ba ntiretse ntho e nngwe e kgolo e botsebotsebotsebotse o ka reng ka dilo tsoša mme letate le papaba ka motlong jano a go kgonege ke no leboga lena mo le dile go nthekga ka boka ga lena kene ka mo ntle go tletse dipoto le batho ka mo go dira jwang wa tsaya ke thabile ka maatla o ka re nka fofa ka mokgone o gore a ke ditsebe dilo tsa go tshwana le halleluja ke a leboga motho wa ka e ntirile motho ka batho le kgone ke nna mma shabalanale ke nna go makotiola ngwana wa ka nna mogaka ke re o shapo ke re o shapo ka gore ke bone gore ba tshwarana ga botse le motho wa ka sefala kere ke senke ke wa tshele ya bona
go tlogela ba bile ba nee bana bana ba le ba bona ba bile ba nee bana ya ke moka ba ka sefala ba re moshekolo wa go swana leo a re motsebe amen a think a re botsa gore tla nne fo mphanyana ka gore ke gare ke ya a think a re tshwenya jano rena ke kware le kopo re nyaka go khurumulla kopo le kwa moshekolo a re tse gore ba gonyana ya amen awa a gona molato nne mora gore ngwana gago o tla ba swara ga botse kwa yang o ra gore ngwana ka maabe a tshwana le nna o batlo ya ba swara ka botse nna ke ile ka dula godimo ka letlapa le ba le bešitsego le fišago le re go lailake ka re gape morago gona ke buele ke tlile le nna ka re ke nyetse go tshwana le ena ngwane wa ka ke tswa ka kua ke thabile go lola baroka ka re le nna ke a dula mo ke godile batswadi kare ke ya bogadi ka mo ba mpatla a ke fedi nkana ke sobanang amen a ke le baebele la ka ke kgopela gore a tshwane le nna di mmabe tša bogadi ma bona bogadi a tsebe gore ke bommatswale ebile ke bomma ebile ke bopape a ba tshwana ka botse go tshwana nna mo ke ba swere ga botse ba ga bataganya a ka mo gare ga motse a ke re baebele e re mosadi o bohlale wa ga motse wa gage ka matsogo a gage empa wa lešilo o phušile ka matsogo a gage a kere jaanong wa gage o tla wa ka matsogo a gage goba o tla swanele wa lešilo ngwane wa ka ke re a yang ka matsogo a gage a sebe lešilo a tshwana le mašilo a tseela mmereko alleluja yena a tla ka tsela ya re go mma ke bone a tla ka tsela ya go tshwanela le ene mara e gore ke mmona a ye mo sokolong a sokola a kere mara o bile o kgonne ke kgonne ke moka ke phentse ka re ke a feta jale ke a rotoga ke a leboga molaetso ka leboga mo moagelane ka ge ba e batletse mo ga gago ba itshwere ga botse o ka ba leboga o reng mara mo ke leboga baakhelwane ba ntshwere ga botse le kgone so ba ntirile motho ka batho ke ba leboga ka moka ka kgotso ka moka ga bona ke re ba ntirile nna motho ba nthekišitše gore ba ka sefala ba bone gore ke ne le beng le nna ke ne e baakhelwane gore baakhelwane ba ka a senke ba ntshwenya ke fela ke ba le dilo dilwana ganamo mara o to kgwetsana ba tletse ka mokgono ke gore ba dira seo ke rego se ke se bone go se se bona ba ka dira mmoo baakhelwane ba ka ke ba rata ka maatla ke ba rata go feta dibilewe mosadi wa bego a bolela mo a go phala le mbe ka go nthata go nrata ka maatla maria pula alleluja thank you Dumela. Le kae na? Bona. Nka ro kwa tilena. A ke kwa ta ke thabile. O thabile? Ta ke mo gate. Oh. Okay. Ke ka ro re tsholola mos. O se ra botse. Wa ino yona mara wa ithuta yona le hone. Wa ino. Oh. O nai. Yala. Oh. Ya. Ya. O hlobana jwang le bemba motho? O ka mo ke ba re shana. O ya. Ya. O lo to ka gwanta dinna le khono ngwana tshela wa ise dinyane tse sa tlo bina go bona Yesu. Amen. Ise dinyane tse. We nina. Ya. Amen. Sa tlo bina. A ke tlo bona. Ya. Ke re tletse ditaba ka mo le jwa ka ona ka. Okay. Thank you. Le kae na? Bona. Nna re ba Thomas Multimedia and Entertainment Production. Re gopla go tswa maore na re bone mang o ga mang. Awa nna ke nna motletso a rapa bo. O tlobana jwang le beng ba motho? Awa ka mo ga mmatsolaka. Ya. Hallelujah. Ya. Kana mara molaetša o mogolo ka fela ba go bona ka ona mo TV ka fa o fe molaetša o ba verse. Verse 21. Hallelujah. Okay. Ki verse ma? 21. 21. Psalm 21. Oh, Psalm 21.
Hallelujah. No, ke a leboga. Magore. Ke nna bjang ke tea ka mo. Oh. Lena le tswa le kae gone? Nna ke tswa ke le Tshikwane. Oh, tlo bona jwang le be mo motse. Ka mo ke ga bokoko. Oh ya. Ba le tokwa le jwa manga tsa dinga le gone. Nna ke kwa ke thabile kudu ka mata. Ya. Ke thabisitse ke mokete wa mane. Ya. Molaetso ka mofang ona ka fela nga go bona kona mo TV ga re go potse go ba verse ka mofa o fe molaetso. Molaetsa o ka mofa molaetsa wa gore a dule bagadi a khotelle mane. Ya. Bagadi ba khotella. Amen. Ba ba loya a loya le bona. Ya. Jalo Bible na mpotsa gore mosadi o hlalo wa ga motsoga ka matsoga ga gagwe empa wa leshilo o pušile ka matsoga ga gagwe wela ga ke tsebore e wa ge nne lo sona le mosadi la go hlalo go ga motse ka matsoga ga gagwe go bo tla swana le wa leshilo na yo wa geshiwo ba bothale o klo ga motse wa gwe le monna wa gwe a dula a khotella go fitlhela le go mathateng tse ka moka tse di mpetse di botse o tlo dula le monna wa gwe a khotellana le monna wa gwe go fitlhela monna wa gwe a moshia. Hallelujah. Amen. Jalo Bible ge ya kwa gape mpotsa gore lenyalo ga le thome motho. Le thome kana kwa. Mra a isa go tsa batho ba poregile go sena vein. Nna le swaretse mo motseng mo le go. Nna re le tshwaretse le tlhogo fela. Vein e gona. Vein e gona. Ka gore mo sena vein pela wa mandu jantsi ba stara. Wa e gona mo re tlile go tlhaba. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. No, ke a leboga. A wa go leboga nna tata rena. Thank you. Thank you. Maureen. Le kae na? A wa re sile le kae? Ka mogao. Ya nna re ba Thomas Multimedia Entertainment Production. Re go pla go le tsaba la bo mang ba ga bona. Wa yo ngwana wa ragadi aka. Ebile ke le thutsi laka. O fenya ya nyalao. Hallelujah. Ya. Kwena molaetsa ka fela nga go bona kona mo TV go ba verse o mo fa o fe molaetsa. Molaetsa ke mo fa gore awa. Monna ke hlogo ya lapa. Ya. A ya hlomphe monna wa. Ya. Se se go le ke ka ba ka redimo ga monna. Ya. Ga e kokobetse. Ya. Amen. No le Bible lona e show you all or monna sa ntwa rate. Hallelujah. No, ke a leboga. Thank you. Maore. Le kae na? Ka mogao. Nna re ba Thomas Multimedia. Le batho ba eng? Re ba Thomas Multimedia. Re gopla go tsara le go ene o mang wa mang. Nna ke nna Susan wa ga Mathaba. O ya. O tlo bana jwang le beng ba motho? Ka mo ka ga go shika. Ke nna sesia monyadiwa. O ya. Ba le motho go le jwa manga tindala go. Batho ba gore ke thabile botlhobo bongwe. Ya. A ke tsebe gore na ka tšea nka bea. Ya. Ka mo ke thabile ka gona. Amen. Ka gore moratho aka a e gore tlhabolotse. Ya. Amen. Tlhabolotse. Wa tseba gore go kwa ke tlhompha le mogonyana wa gešo. Hallelujah. Ka mokgonong gore wa tseba le kgone gore dirile batho. Ya. Amen. Jaanong le swaretseng tsa dintala gono ka gore ke go tsa gore lenyalo ga le thommo ga ene le go Ranyiso ile a fitla lenyalo ga go tswa twa pore le sena veina. Nna le swaretseng mo ga gene. Le swaretseng tse monate. Ke monate. Ja go tshwana eng re ka no ba re ne dijo ke maphapha. Hallelujah. Ke dikuku ke dinama. Ya. Wa tseba gore ke mabala ke dipotrenke ke ntse ngwe le ngwe. Ya. Hallelujah. Kana Bible mpotsa gore mosadi o bohlale wa ga motswa ka matsogo a gagwe empa wa leshilo o phutla ka matsogo a gagwe. Wele ye ngwana geno e tla sona le mosadi la bohlale wa ga motswa gagwe ka matsogo a gagwe go ba tla sona le la wa leshilo go phutla motswa gagwe ka matsogo a gagwe. Awa. Yo wa go shutwa ga motswa gagwe ka matsogo a gagwe. Ka matsogo a gagwe. Hallelujah. O bane ntwe e dia gore ke bolele so. Gore a kere ke galenyana a dutse le monna wa go. O ya. Ge monna wa ebile a nagana gore wa tseba mosadi wa ka nka motsentšha ka gare ga kobetso. Ya. O mmone gore wa mogatlha. O mmone gore o wa motlhompha. Ya. O kgona go bona gore yo ke monna wa ka. Ya. Ke yona tlhogo ya lapa. Amen. No, ke a leboga. Thank you. Amen. A ke monyadi. Ya. Hallelujah. Gape o ka re jakena. Jakena. Kgotso? Tobe. Le kae? Re bona le kae? Awa ke kgotso. Ya. Age. Re bona se re sutu le go bua kae? Awa re ke re
re tlhalefele rena o ya re etse le basadi ba lekwa o jale ntateretore ke mange wa mang ke Josi senneng wa ga Sefala alleluja age ya awa kwanong a le apara for eng jwanong ke monyanya wa lešira o nyala mang banna go nyala ene o bolela go le ena ye banna o te ba o le bua mara tšatšing tela kono ma ke thomile o tshoga maloba ge kgomo e wa fase kara gape gore a re tabela she ya direla bjale ge batho ba thoma go tlala a ba le tshogo le ya kaona fa amen ye bana mare ka nngwe re botse taba tše le kgone di bua mara go go botša nnete dilo ka moka di dirilwe ka 2001 bothata e be le kgomo le pudi nna ke be ke rago kaone re exchange re ba fetšhalete ba re a e bereke jalo sepedi se re madi fase ke moka ka no bona re a ke na kgetho nna ka le ka rawa e re ke no feleletša ke tshwane le ba bangwe ka ge mokgekolo sa go botse mo tv molaetso ka mokgwangwana o ka reng wena ka ga go boketse mo tv ao e no ba simple lerato la lamo Hallelujah. ke morata radi ya okay ke se segolo ke hima re kopane kae rena ra kopana go lene o ya go bona go le gausi so ya a belegelwa mo le ke re ke tshwana sa eteo awa nna ke belegetše namagale lela la phalaborwa yena o belegetše Pegasford lela la Mangele bjale re tlile mo ka 1980 yena o tlile mo ka 1986 a ke re go bona le bolomo le bjetšwe kua le phadima go fela o le tlholela gore le gare le a golanyanana le nna ke rile ke tlholela ka re le bolomo šilela lela ke feta ka lona aga go tseng ka nako le be le ngwalelana di-Facebook gore wa ka di-WhatsApp wa kwa lengwalo re ngwala borifi ke mogara neetša wa gausi ra re mofe ka kwa re neetša ba ba bannyane gore ba se ka ba lemogane amen so mara tšatšing le mathomo go thoma o mmotša tabatše o mona riang a smaela gore a kwa teng ao ba tšika-tšika ebile a ntšhaba a ke re mola ga o tšwa moga gabo o ya ka godimo go be go na le phasejana so go feta motho ka o tea le kopane mo gare ke be ke thaema game ge nka bona e tšwa kwa o ka re wa crossa ke ya ketima ko o thiba ka o tlhakana le nna ke le noši mo phasejeng a kere ke moka ke emagana mo re sopa tsogo le o tlo tšwa ka ditaba jale mara molaetša o ka fang moagelane ka ge ba iswere gabotse o ka ba fofe molaetša it's very simple kgotlelelo e tswala katlego amen hlomphano le yona e bapala karolo e bohlokwa ka kudu wa kgotlelela wa hlompha wa rata ke phetho ke tu ka moka di a thelela jwanong baebile na impotsa gore mosadi o bohlale no baebile ga ke e bala impotsa gore lenyalo ga le thomo ga beng mrena isile ra fitlha lenyalong a gotsa batho ba poregi bo sena bei ene bo gore sware jinja jindele go awa e no ba go keteka gone gore baagišane batho ba go tswa kgolela kgauši ba tamela le tle le thuse ka ge lekwe le mokgoši aowa dijo ke maphapha dino ke maphapha a ba teng re kgobakane re thabe re no buša gore go se ka ba le dintwa batho ba go ba jana amen ge ke ikwa mmago makoti o botsa gore le tswa gole nako e telele le sepela tsela ka lona o lebeletše mo baebeleng o ka moswantšha le mosadi le bohlalo go ka matsogo a gage o tlo moswantšha le wa lešilo go phušula matsogo a ka matsogo a gage mosadi o bohlale alleluja ka re dilo tše di thomile o ka re a bapala ka 1990 a ke re no fela re bapala ka mokgogo ba go fitlha mo e le gore awa go tswelela lesogana ke moka ra bona re bjale tlabe e serious go ba go fitlha le gono le amen no a re leboga more tanki Jabala go lodge. Tobe, le kae papa? Ka moga go modimo re apeng. Yebo. Iya. Hallelujah. O gana le busy. O mo lokisha. Kena mo go kena mo gonyana e.
o mo lokiša goe aowa setse ba tsile bagonyana ao nna mosebe ke re koe aowa nne le nna bestman thobela ye banna o te ko le wa mara tša tšindela gone ma aowa nna ke kwa ke thabile 2 months ya halleluja ga go ne manthata halleluja beno molaetša morago ba vese e ka felang ga go bona ka ena mo tv nna ge ke gopola botsebotse mogalabi wa geso ke re ke ya moleboša ke mmelagane amen thank you a ke na mantšhi ya thobela ke a leboga mono shatango my best friend halleluja ke re ga ntse dia go tse tša lekgono tse ba batlang ka morago gage ba ithute from yena lekgono le gore bophelong go diwa dilo tse so o thoma wa ga motswata go kgona go dia tse dingwe tse ke a leboga papa ke a leboga papa ska gare o tswara ke ipona fela mo speakanka lebelela speak now nna ke re monno wa sefala o ka mo lebogiša lekgonre go ba tsere decision ya tsere go fitlha and then ne ke re a ska lebala Lucky Dube ka re Lucky Dube ke ena modilo a mo file go mosadi wa na go le ena lekgonre a no tswelela a raloka Lucky Dube a ntse a le prisoner of the woman that she is with today halleluja ke a leboga no ke a leboga morena thank you na e sa kao la kao dikuku tsona di gona dikuku papa ya amen taba malome nna re tsabana le camera ka go le tshaba halleluja ba sa prepare ka go okay ya le tla ona molato ko tsone o mangwa ga ma le tata le o nya kwa para su pin ya amen thank you What's up, boy? Amen. Narva Thomas Multimedia and Entertainment Production. Okay. We're blogs by Mornar Guinea. Namarta Wagaligimu. Mo hlobana jwang le beng ba motho mo khekolo wa motho ke mani ya ke di kwa le jwang tla dinda le khono mara le khono ke tshabile go fitisa tekana ya amen le kwa mogela makoti ka moswana mo motseng mo motseng o tsbo moreta makoti o tsbo moreta se ampalela amen ona molato re mona ka moswa lo bona ka moswa mara le re sa jin fela ka dinga le go le re sa jin ka dinga le go a le khono a wa mona te fela amen ke lebo thank you ana re ja maru maore ke do ga mama gore go re ga jwa ka se je o bolela e khone le le kae ka moga wa modimo a wa rona ya ya ma gore nna re go bla go tswa go ne mange wa gama ke nna Dolphina ke nna mogobeledi sefala ke gaije diaka ya chata go le khono ke gaije diaka wa ke thabile go thaba o te go bua mara dinga go o ka re ka fofa ke tsare le kwa dimo kwa ya fofe amen ke thabile gudu ya re sa tle go ja ya ga re bano ke di warm up ya le re ya kwa re ya go di setla amen hallelujah wena o bua mogela makoti ka moswane ka mo ka moswane le khono o tla ka mo ka moswane ke tlo ba ke o tla le mohlobollo go that's right re tla go kakata ya hallelujah hallelujah bible mpotsa gore mosadi yo bohlalo wa ka motswa ka matsogo a gagwe empa wa leshilo o putle ka matsogo a gagwe bona ga ke tsere makoti a geno o swantša lo feng ga botse makoti a geshu o bohlale go mo wa gila a tse leshilo re a molleboga amen re a tšwele pele o swara le rena ga botse amen le rena re mo swere ga botse nqa ya ka e tsebe nqa ya go ya ke e tsebe ke rena borametlae o re tseba ga botse amen le bodutu a bogona thank you amen hallelujah ka mo bijeng ka mo wa beileng ka mo bijeng ka mo ke metsi ka mo a ke re ba tloga
ke nyaka go tla gore le nna ke je lešhela ke di gate thank you bas Hallelujah. thank you we Hallelujah.
Waste of time for nothing. Too much. Leo mageta togolong ba nna tšhelete bona ba re go nne talwa tšhelete mo ka re tsena na ba re gore sa ba go bona gore na ba Ay,